وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sampai di mana kita? Man Roma itu. Wa ba'du qala man rama durran li safinati yarkabu wa yaghusu bahran thumma durran hassala wa kadha at-tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula fa'alaihi tazyinun li zahirihil jali bi syari'atin liyanura qalbun mujtala. Man rama durran li safinati yarkabu, barang siapa yang mencari permata maka dia harus naik perahu terlebih dulu, kemudian menyelam ke laut, barulah dapat memperolehi permata. Wa kadhat tariqatu wal haqiqatu ya akhi, begitu pula dengan tariqat dan hakikat wahai saudaraku. Min ghairi fi'li syari'atin lan tahsula, keduanya tidak akan bisa diperoleh tanpa menjalani syariat terlebih dahulu. Fa'alaihi tazyinun li zahirihil jali, maka seharusnya seseorang menghiasi bahagian luarnya dahulu. Bi syari'atin liyanura qalbun mujtala, dengan syariat agar hatinya yang dilihat oleh Allah bisa bersinar terang. Oke, kita sambung lagi matan Hidayatul Azkiya fi usul tasawuf, ataupun asas-asas kepada tasawuf ahli sunnah wal jamaah. Tidak sedap memang bercakap, kasih sakit gusi pula. Sakit gusi dengan rasa demam. Mati sudah kah? Kemarin dulu ada orang yang datang berubat, bilang tiga perawat yang dia pergi berubat semua meninggal sudah. Betul kan?
Jadi dia datang dengan kita sebagai perawat yang keempat. Cuma Walid mengandaikan yang paling cepat meninggal Ikmal, Bapak Cik Ikmal, Abang Ikmal. Dia dulu kena meninggal. Dia yang merawat kan? Walid tengok saja. Okey, jadi kita sambung kitab Hidayatul Azkiyah. Kita sambung pada membicarakan tentang apa? Terakhir kita membicarakan tentang tarikat. Kita membicarakan tentang tarikat sebagai maklumat tambahannya. Kita bercakap sudah tentang tarikat, tapi sebagai maklumat tambahan, ada dhabit sudahkah di tarikat? Tarikat dengan makna mengambil lebih hati-hati dalam segala perkara. Itu antara lain makna tarikat dalam aliran kerohanian. Tarikat itu maknanya kita mengambil jalan berhati-hati dalam segala perkara. Nah, itu termasuk tarikat. Kemudian mengambil jalan berhati-hati itu kita gunakan istilah ya, disebutkan di sana al-wara', betul kan? Jalan berhati-hati itu disebut wara'. Dengan wara' itu antara lain maknanya adalah meninggalkan yang haram dan syubhat. Itu ada maknanya di situ kan? Adakah? Allah bicara ya? Okey, antara makna wara' adalah meninggalkan haram dan syubhat. Okey, kita juga ada rujukannya. Mengatakan dalam rujukan ini menyebut tentang wara'. Musannif merujukkan kepada Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Di mana Imam Ghazali menyebut bahawa wara' ada 4 darjat. Nah, itu perlu kepada nota yang lain, nota pencerahan. Wara' ada 4 darjat. Nah, ini maklumat-maklumat yang agak penting. Pertama, wara' yang paling rendah ya, pertama adalah adil. Itu paling rendah, adil. Adil pada diri sendiri. Nah, itu wara' yang paling rendah. Adil pada diri sendiri. Nah, apa makna adil pada diri sendiri? Meninggalkan apa yang diharam, meninggalkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adil pada diri sendiri. Okey. Yang kedua, tahap kedua ya, paling rendah. Tahap pertama itu tahap paling rendah. Ini tahap kedua. Dia panggil wara' salihin, wara' salih. Wara' salih dengan makna meninggalkan syubhah. Yang ketiga, wara' muttaqin. Wara' muttaqin dengan makna meninggalkan sesuatu yang sia-sia. Sia-sia itu dengan makna tidak menghubungkan kita dengan Allah. Itu maknanya sia-sia kan? Okey. Wara' muttaqin dengan makna meninggalkan sesuatu yang yang sia-sia. Babitkan begitu. Dan yang keempat
Tahap keempat dipanggil wara' siddiqin. Wara' siddiqin dengan makna meninggalkan sesuatu yang biasa, ya, meninggalkan sesuatu kebiasaan. Nah itu, meninggalkan sesuatu kebiasaan, ya sesuatu kebiasaan. Ya. Apa kebiasaan kita? Makan banyak, kita kurangkan makan. Selalu makan, kita puasa. Nah, itulah kebiasaan. Wara' siddiqin, meninggalkan sesuatu yang kebiasaan, kemudian digantikan dengan urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dengan limpah rahmat Allah, alhamdulillah kita berjumpa dengan hujahnya para ulama tentang wara' ini. Kemudian dalam syarah ini beliau mendatangkan kisah-kisah orang yang wara'. Jadi kalau kita mau baca itu jadi lambat semuanya. Kita faham saja ya. Okey. Kemudian baru kita masuk yang kita baca tadi. Kemudian kita belajar tentang hakikat. Ya. Kemudian kita berbincang tentang hakikat. Wal haqiqatu li wusulihi lil maqsid. Nah, itu kita baca tentang hakikat. Jadi hakikat dalam syarah penjelasan ini katanya sampainya orang yang berjalan kepada tujuan. Sampainya orang yang berjalan kepada yang dituju. Nah, yaitu yang dituju itu yaitu pertama mengenal Allah, dan yang kedua menyaksikan cahaya tajalli. Nah, jadi kita ambil makna yang pertama saja. Adapun hakikat itu adalah sampainya orang yang berjalan kepada tujuan ataupun sampai kepada tujuan, yaitu mengenal Allah. Jadi hakikat terkait mengenal Allah. Sedangkan ma'rifat nantinya terkait dengan tajalli. Nah, jadi begitu. Ya, pada kitab kita ini dia tidak terangkan ma'rifat. Okey. Kenapa tidak terangkan ma'rifat? Karena ini adalah usul. Dalam arti kata yang lain, ini adalah asas. Dia tidak menceritakan ataupun membahaskan tentang implikasinya hakikat itu. Okey. Nah, jadi nanti kita akan buat penambahan. Selepas hakikat itu adalah ma'rifat. Adapun makna ma'rifat itu adalah tajalli yang kita sebutkan tadi ya. Dan menyaksikan cahaya tajalli, nah itu ma'rifat. Kemudian Imam Ghazali berkata, cahaya tajalli adalah sesuatu yang terbuka dalam hati, ya, sesuatu yang terbuka dalam hati dari cahaya gaib, ya, yaitu kemahaghaiban Allah Subhanahu wa taala. Ada yang menggunakan istilah Allah membuka cahaya kemahaan. Kan? Allah membuka di dalam hati kita. Istilahnya tajalli tadi, tajalli. Jadi ma'rifat itu adalah tajalli. Ya, tajalli dengan makna Allah membuka. Di mana Allah buka? Di dalam hati kita. Ya. Cahaya gaib. Cahaya gaib istilahnya adalah cahaya gaib. Apa itu cahaya gaib? Kemahaghaiban Allah SWT. Allah membuka kepada kita memahami kemahaan itu. Yang kita sebut maha. Nah itu. Kan? Nah, apabila kita sebut maha, maknanya apa? Makna yang kita lazim pakai adalah tidak ada persamaan. Betul kan? Betul kan? Tidak ada persamaan. Yang kedua, tidak ada bandingan. Jadi kemahaan itu dengan makna tidak ada persamaan bagi Allah. Tidak ada perbandingan bagi Allah dengan apapun. Kenapa? Karena yang lain daripada Allah itu semuanya makhluk. Begitu. Nah itulah disebut tajalli pada memberi makna ma'rifah. Ya. Walaupun kitab kita, Hidayatul Azkiyah, kitab usul ini cuma bercakap 3 saja. Syariat, tarikat, hakikat. Nah, dia bercakap itu saja. Nah,
Sampai di hakikat kita belajar, kita bincang sudah. Sampai di hakikat, nah itu terkait dengan bertemu tujuan. Nah, gitu kan. Nah, ketika bertemu tujuan di sana, berlakulah kenal. Jadi karena itu hakikat dikaitkan dengan kenal. Nah, jadi kalau demikian ma'rifat itu apa? Ma'rifat dikaitkan dengan tajalli. Tajalli kita sebut sudah tadi, terbuka. Allah membuka hati kita. Allah membuka hijab. Ada yang menyebut hijab. Allah membuka hati kita, hijab hati kita untuk menanggap kemahaghaiban itu tadi. Jadi kalau kita bercakap dalam bahasa mudah, ma'rifat itu adalah kenal yang mempengaruhi kita. Kalau kita bercakap bahasa huraiannya, ya, bahasa huraian ma'rifat adalah kenal yang mempengaruhi kita. Sedang hakikat, nah itu sampai kepada kenal, belum mempengaruhi. Boleh faham tak begitu? Ya, kita ada yang kita kenal sampai mempengaruhi kita kan, Miji kan? Kita kenal banyak orang kan, Miji? Betul ni, Pak? Walid lagi kenal banyak orang, Pak. Tambah-tambah perempuan, kau kenal banyak, betul kan? Nah, yang mempengaruhi itu sikit saja. 1, 2, 3, 4 saja. Yang lain tidak mempengaruhi, Pak. Betul kan? Faham ke, Fas? Nah, jadi yang mempengaruhi itulah kemudian kita akan berhubungan. Ya, kan? Nah, sama saja dengan hal-hal yang lain. Keretakah, motorkah, bendakah, apakah. Yang mempengaruhi itu nanti mengikat kita untuk kita memiliki. Telepon pun sama saja kan. Nah, apa yang mempengaruhi kita? Y12, Y13, Y3 suku, Y apa. Nah, itu yang akan mempengaruhi kita. Ketika dia mempengaruhi, dia mengikat kita. Betul kan? Sama saja, Pak. Demikian juga Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ketika tajalli berarti Allah menyingkapkan tabir hati kita, nampak kemahaannya. Nah, itu yang akan mempengaruhi dan mengikat kita. Ya kan? Nah, apabila kemahaan Allah Subhanahu wa ta'ala mempengaruhi dan mengikat kita, baru kita terikat hati dengan Allah. Nah, jika tidak, kita pun tidak terikat hati. Apa yang terikat kita dengan Allah? Mungkin adat yang mengikat kita. Mungkin ya, udah sebut mungkin. Nah, orang panggil ibadah pada adat, bukan pada syarak. Misalnya. Boleh paham kah? Boleh paham kah, Mizi? Okey, habis sudah tentang maklumat tambahan tentang apa yang kita sebutkan tadi. Maklumat tambahan tentang hakikat. Nah, kita sambung terus ya, kerana musannif tidak berbincang dengan kita pada teks ini tentang ma'rifat. Kita yang menambah, kita yang menyebutnya tadi, supaya kita tidak tersasar. Okey, kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, man rama durran li safinatin yarkabu, katanya. Mana duduknya? Oh, sana. Susunan kitab kita pun jadi okey. Man rama durran, barang siapa yang mencari permata. Oh, durran itu maknanya permata. Ya, durran maknanya permata. Man rama durran li safinatin yarkabu. Barang siapa yang mencari permata, maka dia harus naik perahu terlebih dahulu. Nah, ini majaz. Ya, kalau kita mencari permata, nah permatanya, majaz bagi permata di situ adalah sesuatu yang mahal, sesuatu yang berharga. Ya. Majaz bagi permata adalah permata. Ya. Majaz kepada sesuatu yang mahal atau berharga. Gitu kan?
permata. Majasnya disebut permata. Dan mungkin satu masa dulu yang mahal, yang berharga itu permata. Ya, dunia telah melalui satu sekel, satu pusingan. Ya. Satu pusingan. Suatu masa emas tidak mempunyai nilai apapun. Kemudian dia menjadi bernilai. Ya. Kemudian akan menjadi sangat bernilai. Dan sampai satu masa dia akan patah balik kepada tidak ada nilai apapun. Ya. Nah itu sekelnya. Itu akan terjadi. Bila? Wallahualam. Tapi baginda Nabi SAW menyebutnya sudah di dalam hadis tentang itu. Sampai-sampai apa yang mahal kita lihat sekarang, pada satu ketika tidak ada harga. Nah, sekarang sangat mahal, itu mahal, ini mahal, sampai mau menikah pun mahal kan? Itu betul bang, mau menikah pun mahal, tidak ada 20.000 kau jangan menikah. Tidak ada 15.000. Kemarin anak Walid ini menikah. Mulanya mau berapa? 10.000 ke 11.000. Walid cakap 10.000 kau jangan menikah. Ini soal hati Walid. Biar hatimu parah, biar hatimu luka, biar hatimu hancur. Lebih baik dengan Allah daripada perempuan yang kau mau menikah. Nah, aku ajar anak begitu. Nah, kemarin selesai dia menikah. 5.000. Ya? Kenapa? Jadi begitu. Nah, sampai satu masa, dengar ya Walid cakap ya, kalau Walid mati dulu, nah mau menikah itu tidak ada harga melainkan maharnya saja. Kau tengok sampai masa. Itulah sekel. Baginda Nabi menyebut sudah di dalam hadis tentang itu. Ya. Nah, begitu juga benda-benda yang lain. Okey. Jadi sampai apabila sesuatu yang berharga kemudian menjadi tidak berharga, nah itu tidak boleh dinilaikan sebagai sesuatu yang pasti. Paham tak? Kita tidak boleh menilaikan sebagai sesuatu yang pasti. Jelas? Emas, sesuatu yang paling berharga, pasti? Nah, kau tidak boleh nilaikan dengan pasti, Pak. Kerana sampai masanya, dia akan menjadi tidak bernilai. Paham tak? Nah, ada hadis Nabi tentang itu boleh sebut antaranya adalah apabila munculnya emas daripada sungai Furat, ya, apabila timbulnya emas hitam daripada sungai Furat, maka emas yang ada di badanmu tidak berharga lagi. Tuh hadisnya, tahu kan? Orang perempuan kan suka emas. Timbul saja emas di sungai Furat. Hadis itu sahih kan? Nah, emas di badanmu tidak berharga lagi. Dengan maksud di badan, dengan maksud yang di darat tidak berharga lagi. Itu maksud. Okey? Nah, jadi boleh sebutkan itu untuk apa? Untuk membandingkan ataupun untuk menjelaskan maksud. Kalau sesuatu yang awalnya berharga, kemudian tidak berharga, berarti ada apa ya? Ada naik turunnya, ataupun sesuatu yang awalnya berharga kemudian menjadi tidak berharga, ataupun sesuatu yang tidak berharga kemudian yang menjadi berharga, maka dalam dalam hakikat ilmu itu tidak boleh dinilaikan sebagai berharga. Faham tak? Sama saja macam kehidupan dunia kita ini. Sebab itu ada sisi lain dikatakan dunia ini ibarat bangkai saja. Untuk menggambarkan apa? Untuk menggambarkan tidak boleh dinilai sebagai berharga. Faham tak? Nah, sedang sisi lain, hidup ini berharga, perlu dijaga, perlu berhati-hati. Nah, itu satu sisi. Di sisi lain, hidup ini macam Rasulullah SAW dalam hadis berjalan dengan sahabat-sahabat suatu hari, tiba-tiba menemui di jauh sana nampak bangkai anjing. Ya kan? Ada yang mengatakan bangkai anjing, ada yang mengatakan bangkai kambing. Berbeza pendapat para muhaddis. Nah, Rasulullah terus tanya saja, tahukah kamu tentang itu? Sahabat memang tahu, itu bangkainya anjing. Yang lain mengatakan bangkainya kan. Nah, Rasulullah memberi majas. Nah, itulah dunia. Kan? Itulah dunia. Hinanya lebih hina daripada bangkai anjing atau kambing yang disebutkan tadi. Nah, itu satu sisi kan. Tapi di sisi lain kita berjumpa dengan hadis. Dunia ini adalah masa yang sangat berharga, begitu, begini.
Ya. Jadi kerana itulah ya, dia tidak mempunyai, kita tidak boleh meletakkan nilai tahqiq, nilai yang hakikat pada dunia, pada apa sekalipun. Faham? Tetapi ingat ya, berdasarkan kepada fakta boleh bercakap ini, ada satu hal yang kita perlu memberinya nilai hakikat. Ya, ada satu hal yang kita perlu memberinya nilai hakikat dalam kehidupan. Nah, nilai hakikat itu dimajaskan kepada permata, tapi bukan batu permata ya. Nah ini, majas, dimajaskan kepada batu permata, tetapi maknanya adalah sesuatu yang mahal dan berharga. Nah sekarang apa yang mahal dan berharga itu? Nah disebut pada dalam matan kita itu. Ya kan? Aku boleh sebut majas saja dulu supaya kita tidak tertinggal. Sekejap lagi baru kita akan terus. Okey. Jadi katanya barang siapa yang mencari permata. Yang ini di sini ada nilainya ya. Nilai yang sangat besar. Nilai yang tidak ternilai lagi sudah. Jadi paham dulu. Barang siapapun, nah kita termasuk di dalamnya mudah-mudahan, yang mencari permata. Jadi katanya, maka dia harus naik perahu terlebih dahulu. Dia harus naik perahu. Naik dengan makna menggunakan. Naik dengan makna pakai. Dan, nah kalau kau cari permata di dalam laut, kau perlu naik perahu kah, sampan kah, kapal kah. Gitu kan. Nah, sekarang kita cari makna permata dulu. Baru nanti kita mau naik apa. Okey. Nah, jadi dalam syarah ini, boleh sebut dalam syarah ini, dikatakan, boleh cari yang paling ringkas ya. Satu, dua, tiga. Okey. Jadi dikatakan dalam syarah ini bahawa yang berharga, yang mahal, itu istilah terjemahannya. Jadi permata tinggal sudah. Permata itu majas saja. Permata kita tinggal sudah. Karena permata itu sekadar majas, kiasan. Nah kita jumpa sudah dengan maknanya di situ. Ya, sesuatu yang mahal dan berharga. Nah sekarang sesuatu yang mahal dan berharga itu apa? Ada dua sisi pandang ya. Ada dua sisi pandang para ulama. Satu, tulis ya. Satu, yang berharga itu adalah hubunganmu atau perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Hubungan atau perhubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala itulah yang paling berharga. Tapi ayat ini pada kita orang yang orang yang baru belajar, mungkin kita tidak paham walaupun kita ada penjelasannya sudah. Ya, boleh tulis di sini. Yang paling mahal, paling berharga itu menurut ulama pertama ya, hubungan dan perhubungan dengan Allah. Ini paling berharga. Sebab itu, dengar ya, baca hadis, boleh sebutkan hadis. Baginda Rasulullah SAW pernah ditawarkan. Baginda Nabi kita
pernah ditawarkan untuk menjadi raja, menjadi penguasa, menjadi malik kepada masyarakat Arab. Nah berarti mereka masyarakat Arab, Jazirah Arab ketika itu berpakat untuk mau menabalkan baginda Nabi sebagai raja. Ya. Nah, baginda Nabi menolaknya. Baginda Nabi menolaknya, betul. Bahkan baginda Nabi mengatakan, aku tidak akan meninggalkan apa yang sedang aku lakukan. Nah, yang Nabi lakukan itu hubungan dan perhubungan dengan Allah. Nabi kita SAW juga pernah disebut apa ya? Pernah ditawarkan wanita yang tercantik, paling cantik di Jazirah Arab. Sekarang bukan susah mau cari wanita cantik kan? Kau buat pertandingan ratu cantik saja, kalau dalam kampung, habis satu kampung itu kau kenal yang mana cantik, yang mana tidak cantik. Bukan susah. Faham Mizi? Mizi buat pertandingan ratu cantik kampung. Hadiah 1.000, 2.000. Kau tengok keluar sekampung. Kan? Syaratnya kena pakai baju mandi saja. Nah, baju mandi, baju apa dia pakai saja tu kan. Okey, mereka pernah menawarkan wanita tercantik di dalam Jazirah Arab. Ya, mau dibagi kepada Nabi percuma saja. Nah, Nabi menolaknya. Sampai-sampai kesimpulan dalam hadis Nabi mengatakan, sekiranya engkau berjaya meletakkan matahari di sebelah kananku dan bulan di sebelah kiriku, nescaya aku tidak akan meninggalkan urusan ini, kata Nabi SAW. Dan urusan ini adalah urusan hubungan dan perhubungan dengan Allah SWT. Nah, di sanalah gambaran tidak ternilainya. Paham kah? Kamu nilai dengan apa? Dulu penting, sekarang tidak penting. Dulu mahal, sekarang tidak mahal. Nah, itu baru dikatakan tidak boleh ditaktikkan nilai. Nah, kalau hal itu bernilai daripada masa Nabi, itu kita ambil Nabi kita SAW kan. Nah, bernilai daripada masa Nabi. Nah, sampai sekarang dia bernilai hal itu. Tidak pernah berubah. Kan? Itulah yang dimaksudkan sangat mahal, sangat berharga. Yang kemudian hubungan dengan perhubungan itu dipecahkan. Itulah iman, itulah Islam, itulah ihsan. Pecah lagi, itulah agama. Kan? Nah, itu dalam konteks pencerahan. Yang sangat bernilai itu adalah agama. Yang sangat bernilai berharga itu adalah iman, Islam, dan ihsan. Yang sangat bernilai itu adalah hubungan dan perhubungan. Itu dalam konteks pencerahan. Ya. Ilmu datang dengan disiplin masing-masingnya. Nah, kalau ilmu tauhid, nah, paling berharga itu adalah iman. Ya kan? Ilmu fiqh paling berharga itu adalah Islam. Jadi disiplin itu disiplin. Nah, kesimpulan iman Islam itu adalah agama. Paling berharga itu adalah agama. Nah, tidak salah kita sebut di sudut itu. Tetapi di sudut kerohanian, di sudut diri, ilmu tentang diri, di sudut understanding, di sudut bagaimana kita memahami, apa kita sebut, fizik-fizik. Setiap yang ada ukuran kita panggil fizik ya. Nah, kita memahami fizik pengetahuan. Misalnya, kita memahami fizik pengetahuan, fizik ilmu, fizik pengetahuan. Ilmu lainnya. Ilmu adalah ilmu, tidak boleh disebut fizik. Fizik itu adalah bagaimana akal kita menanggap ilmu itu. Berarti ada berapa banyak, ada berapa luas. Boleh diukur, itu dipanggil fizik. Fizik pengetahuan. Ada lagi banyak fizik. Fizik apa? Fizik apa lagi? Fizik gelombang. Fizik apa? Fizik kuantum nombor 3. Fizik kuantum adalah fizik yang paling latest. Sampai sekarang ahli-ahli fizik mempening dalam nak mengukur kuantum. Itu fizik kuantum. Banyak ahli fizik jadi gila.
Termasuk yang gila di Malaysia ni, di UN, di Universiti Malaysia, ada seorang profesor, nama Profesor Roslan nampak tak? Gila terus. Kerana dia menemui sesuatu yang dia tidak tahu mau menceritakan. Fizik kuantum. Okey. Okey, itu tentang apa boleh sebut tadi, tentang yang berharga. Okay? Nah, jadi kita berkesimpulan mudah. Satu. Nah, yang kedua ini yang paling dalam konteks disiplin ilmu tasawuf. Yang kedua inilah yang kita belajar sudah. Ya, kita susun nomor 1 sampai nomor 4. Nah, itu kita susun menaik ilmu, kan? Nah, ini kita susun menurun ilmu, sedar diri, Allah terima kita, ya, dan sempurna hubungan. Nah, ini yang berharga. Inilah yang berharga, inilah yang termahal secara tahqiq sampai bila-bila. Ya. Nah, tidak ada akan susut, naik, turun, tidak ada. Nah, itulah yang dimaksudkan dengan berharga. Kan? Nah, kalau kita orang pun turun juga susut nilai juga kan, misi kan. Jam mau menikah 20.000. Nanti jadi janda sama saja kan. Masa duda sampai puluh ribu. Masa anak turuna. Kau jadi duda nanti, kau tidak ada nilai juga. Nah, itu Walid bergurau saja, jangan masukkan dalam kamu orang punya. Okey. Nah, jadi kita nampak sudah, oh itulah permata yang dimaksudkan. Ya. Nah, justru kita mencari itu kan. Kalau itulah permata itu yang berharga, maka orang-orang yang akil disebut, orang-orang yang akil dalam istilah Arab dipanggil orang-orang yang akil. Akil dengan makna berakal. Betul? Nah, berakal itu sendiri makna secara kerohanian adalah akal yang sihat. Bukan akal yang sakit seperti disebut kalau Imam Ghazali, faham kan? Nah, ada orang dari satu sisi pandang kita sekarang, sisi kerohanian, ada orang yang akalnya sakit, kan? Pikirannya langsung tidak membawa kebaikan. Kalaupun kebaikan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT, betul kan? Nah, itu sakit pikirannya. Mungkin akal yang mati. Nah, sisi itu yang kita perlu jelas dalam membincangkan maklumat tentang apa ya, tentang akal kita. Kita bincang sudah, kita belajar sudah. Yang boleh tulis balik, Pak. Takut Mizi lupa. Hantu banyak sangat dia boleh lupa, tahu kah? Sebab itu jangan berkawan dengan hantu. Okey. Apa boleh cakap tadi? Okey. Kita pinjam ya. Kita pernah pinjam. Nah, bukan pinjam sebenarnya, tapi Walid saja menggunakan istilah pinjam. Kita menerima pengajaran daripada mursyid kita, Syekh Imam Ghazali rahimahullah taala. Bukan kita pinjam lagi, kita pakai sudah. Ya kan? Nah, kita pakai maklumat yang diberikan oleh Imam Ghazali rahimahullah taala bahawa akal dan hati ada 3 keadaan. Keadaan 1 sihat, dengan segar bugar. Apa lagi kita mau maknakan? Semakna saja apa? Sihat, segar, ceria, bla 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 bla. Okay? Satu keadaan. Nah, keadaan yang kedua, akal dan hati kita sakit. Nah, sakit,
tidak segar, ya, tidak cergas, apa lagi? Ya, bla bla bla. Nah, bla bla itu menunjukkan macam-macam lagi, kita boleh maknakan sebagai pencerahan. Nah, keadaan yang ketiga, mati. Hati ataupun akal kita mati. Mati berarti tidak berfungsi, ya, dan tidak berfungsi. Nah, bla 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 bla, lagi pencerahannya. Ini 3 keadaan hati kita. Nah, siapapun mah, ini tidak terikat dengan anak siapa, orang apa, pangkat, tidak terikat langsung. Siapapun, nah itu. Ya, paham betul? Nah, hati kau pun boleh mati, betul? Akal dan hati kau boleh mati. Ketika akal kau mati, kau terjun jambatan. Pikir mati lagi bagus. Paham enggak? Jadi sudah kepada orang kan, lelaki pun ada apa? Putus cinta punya pasai, kan? Awet dia, dan jumpa awetnya dengan hero lain mah. Nah, dia terjun jambatan. Apa bodoh punya jantan, kan? Kalau aku bawa 3 lagi gitu, Pak. Tunjuk depan dia, tahu kah? Ini orang-orang yang tidak kreatif, tahu kah? Orang-orang lelaki yang mangot. Nah, begitu jadinya. Nah, jangan jadi lelaki mangot, ya. Okey. Itu gambaran. Jadi, apabila kita bercakap, ini kita selalu bercakap, ya, kerana kita advance, ya. Kita sudah advance sebenarnya. Jadi kita patah balik saja dengan teks ini. Jadi berdasarkan kepada fakta-fakta ini, nah, kita perlu apa? Perlu menyihatkan, menyegarkan akal dan hati kita. Itu peranan kita, betul kan? Kenapa? Karena hati dan akal ini adalah alat. Alat yang nantinya digunakan untuk menakul. Menakul, ya. Menak, dia kena ada koma di situ. Menakul. Atau apa itu menakul? Menanggap. Menanggap. Ya, menanggap apa? Menakul dan menanggap apa? Menakul dan menanggap maklumat. Menanggap maklumat untuk apa? Untuk jadi ilmu. Betul kan? Itu bah susunannya. Jadi, dalam keadaan akal dan hati kita sakit, mesti ada apa ya? Mesti ada implikasi menanggap, menakul atau menanggapnya. Nah, sama saja dalam keadaan hati kita mati dan tidak berfungsi. Nah, ini lebih payah untuk menakul atau menanggap, ya, maklumat. Kerana maklumat itu ada di mana? Maklumat ada di mana rantau? Jangan sebut sumbernya, ya. Sumbernya Al-Quran dan Sunnah, itu sumber. Maklumat itu ada di mana? Pada umum. Sebelum kita bercakap kitab semua dan sebagainya, maklumat ada di mana? Yang kau mau tanggap itu. No, kau silap sudah. Tanya sekali saja. Salah terus, buat. Kan? Kau bilang akal. Akal itu adalah alat. Akal itu adalah alat untuk menanggap. Sebab itu boleh susun begini. Paham tak? Nah, sekarang akal dan hati adalah alat untuk menanggap. Menanggap, ya. Menanggap apa? Menanggap maklumat. Nah, maklumat itu ada di mana? Itu soalannya. Cepat orang perempuan ni kasih faham. Maklumat itu ada di mana? Jangan nanti kau pandai buat tom yam, kau pandai buat itu, pandai buat ini kau tidak tahu buat apa. Kalau Walid biarlah tidak pandai tom yam, tapi ini dia tahu dan dia boleh menanggap. Itu yang penting. Lina, maklumat itu ada di mana? Jul,
Jul cakap-cakap saja. Aku nampak mulut kau. Kau cakap terus Jul, selamatkan dia orang ni. Perempuan-perempuan dia orang tidak tahu. Ada di mana Jul? Nah sebelum dia jadi ilmu, nah jelas ya. Maklumat itu adalah perkara-perkara yang kau terima. Dia menjadi ilmu setelah melalui satu proses, betul? Nah, sekarang belum diproses lagi itu dia. Kalau ditanya maklumat itu ada di mana, kau mau cari kan? Kau mau cari kan, Mizi? Nah, kau mau cari, kau perlu tahu maklumat itu ada di mana. Jelas? Tahu ada di mana? Oh, maklumat itu ada di Kuala Ketil. Misalnya, kau perlu pergi Kuala Ketil itu, bang. Kan? Untuk dapatkan maklumat itu, kau pun pergi Kuala Ketil. Nah, kau pun balik proses pikir-pikir, proses-proses, baru dia jadi ilmu. Nah, sekarang maklumat itu ada di mana? Boleh tanya itu saja, tempatnya itu di mana? Maklumat itu. Nah, boleh menghubungkan usul ini dengan advance-nya kamu orang. Ya, advance sudah kamu orangnya ya. Tapi jangan belagak sombong ya, walaupun advance masih bodoh, Pak. Apa buktinya kami bodoh, Walid? Nah, aku tanya di mana saja maklumat ini di mana? Itu pun kamu orang tidak boleh jawab. Nah, itu buktinya, Pak. Rantau merepek sudah. Tempatnya di akal. Ku bilang sudah tadi. Ku baru lepas cakap saja. Akal dan hati itu adalah alat. Nampak tak? Mabuk ketom dia. Jangan di belakang sini dia buka kilang ketom. Nah, kau Lina, pening sudah. Kau Atul. Nah, Mimi di tepinya mula kecut perut sudah. Bukit Selambau. Apa merepek kamu orang ni? Bukit Selambau ada apa? Aduh. Bukit Selambau. Lebih baik kau bercakap di universiti sana, Madi. Nah, sedar tidak sedar, kamu orang kuajar sudah ya. Tulis balik. Maklumat ini nanti tempatnya adalah kita bincang, kita guna istilah tempatnya. Struktur rohaniah kita ada berapa? Ada 7 kan? Nah, 7. Struktur rohaniah ada 7. 1 roh, 2 akal, 3 hati, 4 sir nafsi, 5 sir alami. Tukar sikit ya. Walid jumpa di dalam teks kitab lain. Nah, dia susun. Yang Walid sebut itu pun susun, tapi dalam Walid jumpa yang Walid jumpa, dia menyusunnya dengan roh, akal, hati, sir nafsi dulu. Nah, betul. Dalam hujahnya mengatakan dengan sir nafsi itulah kita akan meneroka sir alami. Betul kan? Nah, karena kita nampak pada diri kita, oh begini, nah kita pun mau teroka kepada sir yang lebih luas, sir alam. Jadi dia susun sir alam. Nah, itu berdasarkan kepada proses ya. Adapun kita mungkin kita sebut dalam bentuk yang umum. Jadi tidak salahlah kita buat sir alami dulu, sir nafsi dan sebagainya. Tapi dalam proses sir nafsi dulu, kemudian baru sir alami. Kemudian yang ke-6 nafsu dan yang ke-7 sukma. Okey. Jadi Walid tanya tempat tadi kan. Maklumat itu berada di mana? Nah, maklumat itu berada di 2 tempat. Sir nafsi dan sir alami. Jadi gabungkannya dengan terpinga-pinga lagi. Jadi maklumat itu ada di sir nafsi dan sir alami. Nah, adapun sir nafsi itu dirimu sendiri. Sir alami itu alam semesta. Alam semesta yang kau nampak, kau lihat, kau rasa dimanapun kau berada. Nah, itulah.
Jadi rupa-rupanya sir nafsi dengan sir alami itu menjadi sumber maklumat. Ya. Dan sumber maklumat itu setelah diproses nantinya menjadi ilmu. Faham tak? Nah begitu bentuknya. Jadi tahu sudah kita. Nah, jadi tahu sudah kita berkaitan dengan hal tadi ya. Maka dia harus naik perahu terlebih dahulu. Nah, untuk mencapai tempat. Untuk sampai kepada tempat yang kita sebut tadi. Maklumat itu di mana, betul? Nah, di mana berarti tempatnya di mana, seolahnya begitu. Tempatnya rupanya di dalam diri kita, sir nafsi, ataupun di dalam alam semesta, gitu kan? Nah, sekarang kau mau naik apa? Menuju ke dirimu sendiri dan ke alam semesta. Majasnya di situ adalah naik kapal, naik perahu, naik sampan, naik apa, itu majas. Nah, sekarang kau sendiri mau naik apa? Mau sampai kepada sir nafsi dan sir alami. Kau mau naik apa, Mimi? Hah? Motor, skuter? Kau faham ke tidak faham tu? Faham sudah kan? Nah, tempat untuk mencapai sesuatu yang berharga kita bilang tadi kan. Jadi tempatnya untuk mencapai sesuatu yang berharga itu tempatnya adalah sir nafsi. Jangan bilang sir nafsi lagi, sudah kan kita sudah advance sudah. Diri kita sendiri. Begitu. Berdasarkan kepada faham kita, betul kan? Sir nafsi itu tidak lebih untuk menyatakan rahsia di dalam diri kita. Nah, diri kita sendiri itu merupakan apa? Menjadi tempat istilah kita, kan? Dan yang keduanya adalah sir alami, alam semesta yang berada di sekeliling kita. Nah, itulah yang menjadi tempat. Paham tak? Oke, sekarang kau mau pergi ke tempat yang kau sebutkan tadi. Kau mau pergi ke diri kau sendiri. Kau mau pergi ke alam semesta yang ada di sekeliling kau sendiri. Kau mau pergi dengan apa? Akal dengan hati, betul lah kan? Akal dengan hati itu adalah alatnya. Akal dengan hati itu alat untuk menanggap. Tetapi jauh lebih besar daripada akal dan hati itu. Itu menanggap. Nah, baru kita sampai di sini. Kau kena pergi dengan ilmu. Ya? Jelas ya? Kau kena pergi dengan ilmu. Ini kita bercakap standardnya open sudah. Kau kena pergi dengan ilmu. Ilmu akan membawamu kepada sedar diri. Sedar diri akan membawamu kepada Allah, menerima dirimu. Allah menerima dirimu, membawamu kepada sempurna hubungan dengan Allah SWT. Nah, kita balik di sini. Ataupun kita mau pakai yang ini. Ya, perlu membawa dirimu, perlu membawa kita, sir nafsi itu perlu membawa kepada ilmu. Kenapa? Karena tanpa ilmu kita pun tidak tahu. Faham tak? Ilmu itu dengan maksud sama ada kita kutip dari sumber Al-Quran dan Hadis, ataupun kita kutip daripada pengetahuan orang lain. Itulah maksudnya. Sehingga kita mendapat ilmu. Faham tak? Macam sekarang, kita kutip pengetahuan orang lain. Walid kutip daripada pengetahuan orang lain, campur dengan pengetahuan Walid, nilai dulu untuk sampaikan kepada kamu orang, berat ke ringan ke, sesuai tidak sesuai ku nilai. Nah, baru ku bentangkan kepada kamu orang, berserta dengan pandangan-pandangan Walid yang terkini misalnya. Nah, itulah. Faham tak? Nah, baru kamu orang dapat maklumat. Jadi kamu orang dapat maklumat itu diproses, kemudian baru jadi ilmu kepada diri kamu orang masing-masing. Faham tak? Nah, sebelum kamu orang sendiri mendapat ilmu itu dari mana? Sebut sudah dari Al-Quran, betul? Dari Sunnah, nah itu sumbernya. Dari para ahli sebelumnya. Jelas ya? Jadi kita, tadi kita apa ya? Kita mau dapatkan maklumat ini, kita pun melihat kepada diri kita sendiri. Nah, kutunjukkan laluan-laluannya.
mendapatkan maklumat ini, nah kita pun melihat kepada diri kita sendiri. Nah, itu sir nafsi kan. Kemudian kita melihat kepada sir alami, melihat kepada alam semesta. Tahukah macam mana melihat kepada alam semesta? Alatnya tetap sama saja, akal dan hati untuk menanggap. Ya, kena faham itu. Konsep itu perlu faham. Yang Walid cakap-cakap ini, ulang-ulang cakap ini, sebenarnya untuk menjadikan kamu orang guru di depan. Ya, Walid bukan mau kamu orang dengar-dengar nanti berpulang tidur, nah besok fikir untuk sendiri. Nah itu kalau Walid mau guna pendekatan mudah saja. Walid gunakan pendekatan supaya kamu orang faham setiap satu. Nah kita aturkan nombor 1, 2, 3, 4. Ya, ingat ya, paham seorang guru tidak sama dengan paham seorang murid. Nanti kamu orang ada murid, nah kamu orang akan menilai fahamnya seorang demi seorang. Berbeza fahamnya seorang demi seorang, tahu tak? Jadi ada keadaan gurunya faham, kita bulatkan begitu. Nah, gurunya faham 4 bahagian, muridnya baru faham 1 bahagian. Nah, mungkin begitu. Mizi? Nah, kau faham ke-4 bahagian, tapi muridmu baru faham 1 bahagian. Nah, ketika kau berdepan dengan murid yang faham 1 bahagian, bolehkah kau menjelaskan, menyampaikan ke-4 bahagian sekali? Tidak boleh, kan? Kau perlu susun bahawa ini bahagian pertama, bagus, kau faham sudah. Nah, sekarang bahagian kedua. Kan? Nah, kau perlu susun begitu. Selepas bahagian kedua, bahagian ketiga. Selepas bahagian ketiga, bahagian keempat. Selepas bahagian keempat, baru boleh lompat ke bulan. Begitu caranya. Faham tak? Nah, mana boleh kau campur aduk 1, nombor 4, bercampur nombor 2, kau campur aduk, nanti jadi gaduh-gaduh. Gaduh-gaduh tahu kah? Pecal. Pecal itu gaduh-gaduh. Walid dari dulu sampai sekarang, kalau aku makan pecal, aku makan gaduh-gaduh, aku akan kentut 24 jam. Dari dulu sampai sekarang. Tidak tahu. Tahu masalah. Nah, faham sudah? Faham betul? Jadi, sini ya aturannya. Nomor 1, sediakan akal dan hatimu yang sihat. Yang sihat ya, jangan sakit, jangan mati. Faham tak? Nah, jangan akal dan hatimu yang sakit, mati. Jangan akal dan hatimu yang sakit, jangan. Sediakan yang sihat. Nanti timbul di sana, macam mana mau sihat akal dan hati kita, sedangkan kita belum ada ilmu. Nah, rujuk kepada ilmu orang lain. Bagaimana orang lain ya memahami, bagaimana orang lain dapat maklumat, bagaimana orang lain memberikan maklumat tentang untuk menyihatkan akal dan hati kita. Nah, sekarang kita pakai maklumat orang, kan? Faham tak? Nah, Walid pun pakai maklumat orang. Walid sendiri nanti ada maklumat yang boleh dilihat, maklumat aku, apa yang ku faham, apakah bercanggah dengan yang difaham oleh ulama-ulama. Jika tidak, aku sampaikan saja. Aku pun takut, tahu kan? Karena aku tidak layak untuk berada di posisi-posisi keahlian. Nah, itu aku punya sedar diri, Pak. Kamu jangan kacau aku, Pak. Paham? Paham kah? Mana tadi bukan ada si baby ada tadi? Mana dia? Aduh. Okey. Nah, jadi dengan akal yang sihat, akal dan hati yang sihat, segar, ceria, apalagi kita mau sebut di sana, silakan. Ya, asal saja tidak bercanggah dengan makna akal yang sihat. Nah, menggunakan akal dan hati yang sihat ini, kita bergerak. Bagaimana? Nah, menanggap maklumat. Maklumat itu ada di mana? Maklumat itu ada dalam diri kau sendiri, Fas, dan ada di alam semesta. Faham tak? Nah. Jadi maklumat yang kau tanggap daripada diri kau sendiri dan alam semesta itu melalui apa? Jika kau pandai, melalui sumbernya saja. Al-Quran dan Sunnah. Nah, jika kau pun macam Walid saja, kurang pandainya, kerana ada orang lebih pandai daripada kita, nah kita merujuk kepada mereka. Jadi Al-Quran puncak, Al-Quran dan Sunnah itu sumbernya. Nah, kita rujuk kepada kepandaian mereka, kealiman mereka, kebijaksanaan orang-orang sebelum kita.
Ya, berarti kita merujuk kepada ilmu mereka. Nah, di sini, Pak. Jadi kita pun akan mendapat ilmu. Nampakkah? Nah, jadi sebut sudah tadi. Ataupun sisi yang lain kita sebut tadi, terjadilah hubungan. Nah, dua-dua sisi pandang ya, dua-dua ini kita belajar sudah. Itu boleh bilang tadi kita advance sudah. Jelas ya? Nah, dua-dua ini kita belajar sudah. Berdasarkan kepada teks ini, kita sebenarnya berada di sini saja. Baru bercerita tentang menanggap saja. Bagaimana mau menanggap itu. Betul. Nah, apabila ini sudah kau dapat, dan nantinya ini akan membawa kau kepada ini akan membawa kau kepada ini akan membawa kau kepada ini. Sama saja. Apabila hubungan itu terjadi, nah nanti akan membawa kita kepada perhubungan. Sama saja, Pak. Dengan Allah Subhanahu wa taala. Dua-dua itu kita belajar. Ini dan ini kita belajar lumat sudah. Ini pun kita belajar lumat pun sudah. Boleh mencantumkan maklumat saja, Nah, jadi balik kita kepada teks kita. Ya, kita tahu, kita kenal sudah sesuatu yang berharga. Ya, sesuatu yang berharga itu dalam bentuk komponen ya. Kalau kita bercakap di sini bentuknya komponen. Dari ilmu sampai sempurna hubungan dengan Allah. Ada komponen, ada 4 di situ. Atau kita menerima yang pertama. Yang pertama itu hubungan dan perhubungan dengan Allah SWT. Mana-mana satu. Kan? Dan dua-dua kita boleh pakai. Jadi, itulah, itulah perahu, itulah kapal, itulah sampan. Nah, sekarang macam-macam nama kan, kayak lah, apalah. Kan? Yang perlu kita gunakan untuk mencapai sesuatu yang berharga itu tadi. Ya kan? Nah, jadi kalau majasnya di sini perahu, kapal, majas di kita adalah perahu dan kapal itu, perahu, kapal, sampan, kayak semuanya itu majas kepada ilmu itu sendiri. Nah, begitu. Paham tak? Nah. Jadi kita mau mencari sesuatu yang berharga. Nah, ini kalau kamu orang pandai, kamu orang atur patah balik saja. Tahu tak atur patah balik? Tadi kita menyebut mau akal dan hati adalah alat untuk menanggap. Menanggap apa? Menanggap maklumat. Itu kan? Nah, sekarang kau patah balik kan saja. Jadi bacaan itu kita boleh baca dua jalur, dua jalan. Dari awal ke depan, dari depan ke belakang kita boleh baca. Tengok ya. Jadi katanya, maka dia harus naik perahu terlebih dahulu. Nah, kau pun mau mencapai sesuatu yang berharga itu, paling berharga, sangat berharga. Yang kita katakan tidak ada kurang lebih nilai, bahkan tahqiq nilainya, itu kan? Nah, kau perlu naik apa? Kau perlu naik dengan ilmu. Nah, majaskan saja bahwa ilmu itu adalah kapal. Nah, kau perlu naik kapal. Ilmu itu adalah sampan. Kau perlu naik sampan. Ilmu itu adalah basikal. Kau perlu naik basikal. Ilmu itu adalah motokris kuning. Kau perlu naik motokris kuning. Itu kan? Nah. Untuk sampai ke mana? Untuk sampai ke ilmu itu sendiri pada hakikatnya. Ya kan? Faham tak? Jadi kalau kita sebut, boleh sebut dia langsung, tidak langsung boleh menyebut sir nafsi, sir alam ini. Nah, ini adalah ilmu. Ini, keduanya ini sendiri adalah ilmu. Nah, maksudnya kita naik ilmu untuk sampai kepada ilmu. Di sana ilmu ya. Nah, sama ada kita patah balik ke sini ataupun kita tunjuk yang ini saja. Nah. Boleh faham tak? Walaupun yang kita naik itu, yang nama sampan, nama kapal, nama apa itu, sir nafsi dan sir alami, ya. Tapi hakikatnya dia adalah ilmu. Ilmu daripada sumber diri kita sendiri dan ilmu daripada sumber semesta alam. Faham tak? Beza, ini beza. Ini dipanggil ya, ilmu, dia ada dua ya. Nazar. Ilmu nazar ini tentang
tentang kalau orang mengajar, orang yang mau jadi guru, orang yang mau jadi guru, nah dia perlu faham ini. Dia panggil ilmu yang dibangsakan kepada nazar, ya, dan ada ilmu yang dibangsakan kepada rasa. Ya. Itu kita bercakap tentang apa itu hari? Lupa lah. Ya, nanti Walid cari maklumat itu, Walid kasihkan orang. Sebab Walid bukan fokus kepada bidang pendidikan khusus, apa? Pendidikan naik satu-satu, tak boleh pendidikan umum begitu saja. Dia ada ilmu yang dibangsakan kepada nazar, bangsakan kepada observation, pemerhatian. Ada ilmu yang dibangsakan kepada rasa. Maksudnya ilmu itu tercetus daripada rasa. Bagaimana kita merasakan. Semuanya perlu dinaungi oleh tauhid. Baru yang kau rasa itu betul. Jika tidak, yang kau rasa itu menyeleweng. Kau jadi Buddha, kau jadi Hindu. Nah, kau terlibat dengan tasawuf, tapi tasawuf Buddha. Kau terlibat dengan tasawuf Hindu. Bukan tasawuf Islam. Faham tak? Nah, itu yang terjadi. Ya? Nah, okey. Jadi, naiklah kita, ya, untuk sampai kepada sir nafsi dan sir alami. Kita pun naik satu perahu, naik satu kapal. Kapal itu namanya ilmu. Namanya ilmu juga. Dalam prosesnya. Dan ilmu yang kita naik itu nanti membawa kita kepada ilmu yang tidak ternilai harganya. Begitu. Kan? Jadi, boleh sebut tadi ilmu itu ada dua. Nazar, satu lagi istilah boleh lupa. Ilmu yang dibangsakan kepada nazar, dibangsakan kepada pemerhatian, kau nampak, kau begitu, kau begini. Dan ilmu yang dibangsakan kepada rasa. Ya. Jadi itu tidak lari daripada dasar rohaniah dan jasmaniah. Tarikat yang kita sebut, ya. Tidak lari daripada dasar tarikat, yaitu tarikat rohaniah, tarikat jasmaniah. Nah, ilmu pun sama saja sifatnya. Okey, terus. Kemudian katanya, nah, apabila kau naik sudah di atas kapal itu tadi, perahu itu tadi, sampan itu tadi, ya. Nah, kau naik sudah di atas ilmu, kau berada sudah di atas jalan ilmu, itu lazim disebut itu. Kau berada sudah di atas jalan ilmu. Nah, sampai berjalan, masuk kau di mana adanya mutiara pada perasaanmu, pada rasamu. Kemudian menyelam ke laut, kemudian kau perlu selam. Dengan kau perlu selam. Ini majas kita. Kau jangan terkeliru. Majas ini sebagai, nah, tidak boleh sebut teruskan. Majas buat apa? Nah, kitab kita datang begitu. Kita jangan buruk adab, kan? Nah, kita perlu melihat kepada apa ceritanya kitab kita. Itu. Terus. Jadi katanya, kemudian menyelam ke laut. Nah, sampai di laut. Dengan ilmu itu tadi, dengan sampan ilmu, kapal ilmu. Nah, terus kau, ya, menyelam ke laut. Sampai di sana kau selam. Jika kau duduk di atas kapalmu itu, kau tidak akan menemui mutiaranya. Sebab mutiaranya berada di dasar laut. Kau tidak akan dapat menemui sesuatu yang berharga. Kerana sesuatu yang berharga itu berada di dasar laut. Faham tak? Nah, antara laut, antara permukaan laut dengan dasar laut, itu dipanggil usaha. Faham tak? Nah, jadi dhabitnya, ilmu ada sudah. Ya, ilmu ada sudah. Nah, jadi ini permukaan laut, mutiaranya di sini, yang berharganya di sini, yang bergemerlapan. Katakan yang bergemerlapan itu di sini, kan? Macam mana aku mau buat? Aku mau buat yang bergemerlapan. Macam mana? Yang itu saja. Oh, yang bergemerlapan itu ada di sini. Ini laut, ya. Kan kau naik sudah kau punya sampan. Mizi, tengok kan? Kau gelak-gelak saja. Mizi, kau naik kau punya sampan ilmu sampai di sini. Nah, kau berada di atas sampanmu. Kau mau mutiara yang bergemerlapan, yang sangat berharga ini, pandangannya sangat berharga. Kau jangan fikir dia taik ni je. Aku tahu kepala kau fikir taik saja.
Cakap bau tak kau. Ha? Aku tulis gambar, lukis dulu, dia pikir tai. Mana Mizi, ini mutiara bergemerlapan tu kah? Ha? Tu, tengok tu gemerlapan tu. Kau ni, mata kau. Itulah jangan tengok orang perempuan sangat, Mizi. Okey. Nah, Mizi kau ada di sini. Ini Mizi, bang. Tengok saja. No, pen kita pun sekejap ada dakwat, sekejap tidak dakwat. Jadi kita banyak-banyak warna ranggoli. Nah, Mizi kau berada di sini. Kan? Nah, yang kau mau, yang sangat berharga itu di sini. Lukis lagi. Gemerlapan itu Mizi. Tu. Merah, biru, hijau pun ada kan? Okey. Ya. Ini ilmunya ya. Ini majas kepada ilmu ya. Sampan, kapal, bot, apa ini majas kepada ilmunya. Okey. Nah, toriknya ini toriknya, laut ini toriknya, air ini toriknya. Nah, sekarang Mizi di sini mau sesuatu yang berharga, sesuatu yang mahal dan berharga di sini. Apa perlu Mizi buat? Nah, kau perlu selam. Nah, selam itu tetap majasnya juga, betul? Lebih kepada disebut usaha dalam bentuk yang umum ya. Nah, disebut usaha. Nah, Mizi dia perlu menyelam dari sini datang ke sini. Okey? Jadi kita kiaskan itu dipanggil usaha. Ataupun bahasa ilmu ini panggil ikhtiar saja. Nah, ikhtiar saja, Pak. Kita biasa dengan istilah ikhtiar. Ikhtiari. Nah, itulah. Jadi sama saja. Ya. Ini jangan, kalau kamu orang kaitkan dengan itu, dengan tali kambing, nah ini sangat betul. Tahukah? Nah, yang sangat berharga ini komponen ini. Nah, inilah yang sangat berharga kita masukkan. Ini. Ataupun yang di atas ini. Faham tak? Jadi, sekarang Mizi dia menggunakan sampannya, bootnya. Ini ilmu. Jadi dia menggunakan ilmu, kemudian berusaha dengan ilmu itu untuk mencapai sesuatu yang sangat berharga. Faham tak? Nah, dia pun menyelam, berterjun, dia usaha, dia ikhtiar, akhirnya dia menemui yang sangat berharga. Rupa-rupanya yang sangat berharga itu ya, ada dua hal disebut di sini. Satu, yang sangat berharga itu hubungan dan perhubungan yang sempurna dengan Allah, itu sangat berharga. Dan yang kedua, kita susun dalam bentuk begini. Kedua-duanya kita belajar sudah. Nah, rupa-rupanya sesuatu yang sangat berharga itu ini. Sesuatu yang sangat berharga itu ini. Nah, kan? Jadi ikhtiar tetap berlaku, Pak. Semua orang kena usaha. Semua orang kena menyelam. Ya. Majasnya menyelam. Ya. Makna kepada majas menyelam itu adalah berusaha. Perlu berusaha, Pak, untuk dapatkan sesuatu yang berharga itu. Kau nganga saja, tidak mau belajar, mana mungkin dapat, Pak. Aku pun berapa puluh tahun ku ronda dunia saja. Mau tahu sesuatu yang nampak ringkas saja, tapi sangat penting. Tahu. Nanti habis belajar di sini, pergi belajar di tempat lain. Di Yaman kah? Di South Africa kah? Di mana-mana kah? Nah, sekarang Islam sedang berkembang di Jerman. Jerman, Walid baca satu berita, dia orang mau buat satu madrasah. Satu apa yang dipanggil? Satu madrasah. Dia orang mau buat satu madrasah untuk anak Jerman. Nah, dia orang buka saja ruang siapa yang mau mengajar. Dia dijemput seluruh dunia. Nah, kalau kau mau Mizi, pergilah Jerman. Betul, Pak? Kan susah. Mau kah? Mau kau rekomen pergi Jerman, tapi pagi-pagi kau perlu cakap Jerman dulu. Kalau macam mana mau cakap Jerman, Walid? Kami tidak ada orang mengajar Jerman. Betulkah kamu orang mau? Kalau mau betul, Walid panggil satu orang datang mengajar. Okey. Nah, kemudian menyelam ke laut.
menyelam. Barulah dapat memperoleh permata. Barulah kita dapat permata. Permata itulah yang kita majaskan kepada sesuatu yang berharga. Jadi, secara mudahnya, ya ini adalah dasar, ini adalah usul. Secara mudahnya, kita cuma perlu strukturkan saja. Kan? Kita mau kepada sesuatu yang berharga. Nah, ini seperti boleh tunjukkan data. Sihat dan segarkan akal dan hati kita. Nah, macam mana mau sihat dan segarkan? Jangan bagi dia ada penyakit. Ya. Jangan biarkan akal dan hati kita itu ada penyakit. Atau ada kotoran-kotoran. Atau ada sampah-sampah yang melekat. Ya. Jangan biarkan ada itu. Nah, itu tak majas juga itu. Apa kotoran-kotorannya? Kita belajar sudah. Kotoran-kotorannya adalah hal-hal yang berdosa. Ya kan? Jangan akal dan hati kita terlekat dengan hal-hal yang berdosa. Bersihkan. Kan? Penyakit. Apa penyakit? Nah, mungkin akal dan hati kita itu penuh dengan syirik. Penuh dengan nifak. Ya? Artinya berobat. Obatkan. Jangan biar hati kita, akal dan hati kita itu penuh dengan penyakit nifak, penuh dengan penyakit syirik. Kan? Nah, penuh dengan penyakit fasik. Nah, fasik, syirik semua ada kan? Ya, obatkan dia. Macam mana mau berobat? Nah, belajar apa itu mazmumah, apa itu mahmudah. Nah, itu. Mazmumah tidak kenal, mahmudah tidak kenal. Nah, tiba-tiba akal dan hati kita kena kanser juga. Kan? Akal dan hati kita kena penyakit kanser. Kanser itu adalah gabungan syirik, munafik, fasik. Gabung sekali itu kanser. Nah, itu Walid andaikan saja ya, tidak ada dalil tentang itu ya. Nanti kamu orang cari mana dalilnya Walid. Kanser rohani. Susah aku mau cakap. Itu andaian ya, untuk memahamkan kepada kita bahwa akal dan hati kita boleh sakit parah. Boleh sakit parah. Okey, terus kita. Boleh faham sudah kah? Faham? Nah, berarti apa yang Walid ajar kamu orang selama ini, advance ke depan. Nah, inilah dasar-dasar yang mau cerita. Ya, faham ini? Okey. Walid ulang ya. Barang siapa yang mencari permata. Nah, jadi kita jawab juga permata itu adalah sesuatu yang berharga. Ya. Maka dia harus naik perahu terlebih dahulu. Nah, dia kena ada ilmu. Kan? Dia kena ada ilmu. Jadi kalau kita baca, akal dengan hati berada di posisi mana? Sebelum kau mencari. Itu. Ya. Sebelum kau mencari permata, persediaannya adalah akal dan hatimu yang sihat. Nah, itu. Sebab itu orang yang mau menuntut ilmu, dia ada disiplin, dia ada adabnya, ada perkara yang perlu dibersihkan. Ada perkara yang perlu dirawat dan sebagainya. Sehingga dia mencapai keadaan-keadaan yang mampu. Karena ilmu itu nur. Tidak mungkin dia mampu untuk masuk ke akal dan hati yang gelap, gulita. Macam di dalam kelapa sawit itu malam-malam doa. Tidak mungkin. Nah, melainkan mudahnya ilmu itu akan masuk ke dalam hati yang terang. Ya kan? Yang sirna. Oh, sirna berbahasa aku. Aku pun tidak tahu maknanya sirna itu apa. Maknanya apa maknanya? Tenang. Hilang. Oh, hilang makna sirna. Bukan tenggelam. Yang pernah Walid faham oleh Tuan Guru Kiai Haji Mustafa Guru Walid, itu sirna itu maknanya tenggelam di dalam kecemerlangan sesuatu. Itu bahasa itu agak canggih. Transcendental lah. Tengok cakap transcendental kami. Okey. Kemudian kata musannif,
Wa kadzalika at-tariqatu wal haqiqatu ya akhi, katanya. Begitu pula dengan tarikat dan hakikat, wahai saudaraku. Nah, begitu pula merujuk kepada makna samalah keadaannya. Gitu. Ya kan? Samalah keadaannya tarikat dan hakikat. Ya, samalah keadaannya, begitu pula samalah keadaannya dengan tarikat dan hakikat. Wahai saudaraku, sama di mana? Di mana samanya? Samanya dari segi prinsip, samanya dari segi metodologi. Itu kan? Nah, ketika kau mau menanggap syariat, nah akalmu perlu sihat juga, Pak. Hatimu perlu sihat juga, Pak. Jangan akal dan hatimu yang mati, sakit atau mati. Di sana kita akan gagal menanggap syariat itu. Ya. Gagal menanggap dengan sempurna. Nah, itu maksudnya. Mungkin saja kita dapat menanggap, tetapi belum tentu sempurna. Ya. Keadaan menanggap syariat tidak sempurna itulah menyebabkan kita jadi kacau, kita jadi celaru, kita jadi keliru. Ya kan? Dari sudut iman, Islam, ihsan, akidah, ibadah, adab ini mau membawa kita kemana? Hala tujuannya apa? Menjadikan kita apa? Kita keliru di situ. Ya. Lazim yang keliru ini adalah guru-guru, ustaz-ustaz yang mengajar, tahu kan? Nah, kerana dia keliru, dia mengelirukan orang lain pula nantinya. Macam mana kelirunya? Dia mengajar ilmu usuluddin, tapi dia berhujah dengan tasawuf. Dia mengajar fiqh, ilmu fiqh, tapi dia berhujah dengan usuluddin. Inilah bentuk-bentuk kekeliruan. Faham tak? Nah, yang lazim terjadi. Sebab itu wali pesan-pesan berkali-kali, kamu orang nanti jangan mengajar begitu. Ketika kau berdiri di atas disiplin ilmu tasawuf, hujahmu keseluruhannya perlu kepada hujah-hujah ilmu tasawuf. Tidak boleh sama sekali. Faham tak? Nah, melainkan ketika kau mau menyimpulkan, kau mau buat kesimpulan, itu pun tetap kita terikat dengan disiplin membezakan istilahnya, hukumnya. Faham tak? Nah, tidak boleh macam yang ada sekarang. Tengok macam-macam ada. Tapi kita tidak boleh kritik orang terbuka, tahukah? Kerana Malaysia bukan negara yang mengajar rakyatnya kritis. Malaysia mengajar rakyatnya yes, no, yes. Bukan no lagi, yes saja. Ini DAP ini, tahukah? Nah, sikit hari lagi, kami mau masyarakat ini apa, hak istimewa orang Melayu ini yang termaktub dalam perlembagaan dihapuskan. Yes. Nah, dia orang mau begitu saja, tahukah? Politik sikit betul. Kau tengok, aku politik sikit saja kau mula jeling-jeling. Kau DAP kah? Okey lah. Nah, begitu pula dengan tarikat dan hakikat. Yang pemaknaannya tadi apa? Pemaknaan jadi apa? Begitu pula apa? Samalah keadaannya dengan tarikat dan hakikat. Jadi, kalau kita mencari struktur untuk tarikat, nah ini juga. Ya, kalau kita mencari struktur untuk syariat pun ini juga. Struktur ya, struktur. Nah, bermula dengan akal yang sihat. Bukan sihat ya. Itu perbincangan tentang akal yang sihat, itu perbincangan paling rendah. Okey? Nah, nanti kalau perbincangan kita sampai kepada perbincangan tinggi, nah perlu kepada akal yang cerdas. Begitu. Ya. Cerdas, akal yang cerdas. Kita pun pada dasarnya berbincang sudah. Bagaimana metod ilmu tasawuf mencerdaskan akal. Kan? Kita bincang sudah. Dari apa ya? Dari punca ma'rifahnya kepada musyahadahnya, kepada mukasyafahnya, kepada ma'rifah, kepada mahabbahnya. Nah, itu adalah bagian daripada isu-isu kecerdasan di dalam Islam. Ya, tidak mungkin ya orang yang tidak mencapai kecerdasan mampu mencapai
yang kita sebutkan tahap-tahap tadi. Tidak mungkin. Ya. Okey, jadi kita sebut sudah. Nah, sebagai penjelasan supaya takut kamu orang keliru ya. Nah, kita sebutkan. Nah, ini nomor 1, persediaan pertama. Akal sihat. Jangan kau sediakan akal yang sakit. Ya, hati yang sakit. Bukan sakit hati ya, sakit hati lain. Hati yang sakit lain. Kau faham, Pas? Nah, sakit hati macam mana? Macam mana sakit hati? Kau cerita. Apa? Kau marah Mizi? Putus cinta. Jadi putus cinta kau sakit hati. Nah, coba kau contohkan sakit hati itu macam mana? Nah, aku mau tahu, aku melihat anak-anakku ini tahu kan? Atau aku lebih tahu daripada kamu orang. Jadi kau sakit hati. Macam mana? Kau cerita kau sakit hati macam mana? Sakitnya tu di sini katanya. Oh, pandai dia. Jangan-jangan lagu itu kau yang nyanyi, Pak. Sakitnya tu di sini. Okey. Nah, hakikatnya sakit hati itu semua orang tahu. Wali tidak perlu hurai, tidak perlu cerita, semua orang tahu. Kadang-kadang wali pun sakit hati juga dekat kamu orang. Hari ini hari Ahad. Cukup sudah seminggu. Betul kan? Nah, jika esok tidak bersedia untuk bentang, nah aku mula sakit hati, Pak. Guru sakit hati kepada murid. Nah, begitu. Malam ini tidak apa, tunggu besok saja. Start. Okey, jadi untuk apa? Tadi kita menyebutnya untuk syariat tadi kan? Ya, nanti syariat tarikat sama saja. Ya, perlu menyediakan akal yang sihat, segar, akal dan hati yang sihat dan segar. Ya. Nah, baru akal dan hati yang sihat dan segar itu tahap keduanya dia nanti mampu menakul, menanggap. Baru dia ada kemampuan. Jika kita pergi dengan akal dan hati yang sakit, tidak segar ataupun akal dan hati yang mati, nah di sini nanti akan gagal. Okey? Kita akan gagal di poin kedua. Kita tidak mempunyai kemampuan untuk menanggap dan menakul dan menanggap maklumat. Faham ke, Fas? Nah, oleh sini cakap, dia sini hang tau ke? Hang. Jangan tahu hang. Kita sini cakap cerita terang. Tidak nampak, Pak. Tidak tahu apa yang Walid sedang cakap. Itu berdasarkan kepada sejauh mana hangnya. Kalau hangnya itu 100%, nah dia seperti dalam gua saja, tidak nampak siapa-siapa pun. Faham tak? Gelap saja. Nah, mungkin hangnya itu 50%, 20% dan sebagainya. Faham ke, Fas? Nah, Fas pun ada hang juga sedikit. Okey? Nah, di sini. Jadi pastikan kita sihat, segar. Nah, baru di sini nanti dia tidak akan terganggu. Nah, ketika dia sempurna, daya takul, daya tanggapnya sempurna, bagus. Nah, dia akan mencari maklumat. Poin ketiga. Nah, maklumatnya itu nanti dicari di mana? Dicari di sir nafsi dan sir alami. Dia akan cari di situ. Kerana tabiat manusia akan melihat kepada dirinya dulu. Betul kan? Nah, itu tabiatnya manusia. Ketika 10 orang lapar, 10 orang, kau termasuk di dalam 10 orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 orang lapar. Kau ada fikir orang lain tak? Kau pun lapar juga. Kau ada fikir orang lain lapar tak? Faham kan? Secara tabiatnya, kau fikir kau dulu. Betul? Nah, sekira-kira tiba-tiba ada makanan. Aku dulu yang perlu makan. Nanti baru aku kasih orang lain. Kan? Kalau mau kasih orang lain. Jika tidak, aku bantai ku seorang saja. Faham tak? Nah, itu secara tabiatnya. Jadi, berdasarkan kepada tabiat itulah ya kita akan melihat kepada diri kita sendiri. Faham tak? Nah, kita lihat pada diri kita sendiri. Kita nampak pada di sana rahsia-rahsia yang mencetuskan ilmu kepada kita. Ya, karena tahap ilmu yang pertama adalah berjalannya akalmu, disebut begitu. Ya, nanti Walid ajar ranking ilmu. Sebenarnya belum sampai dan tidak mau membentangkan malam ini, jam 9.30 sudah. Nanti sampai masanya Walid akan bentang ranking ilmu. Ya.
Menunjukkan yang kau terima itu kulitnya saja, bukan isinya. Kau akan nilai sendiri. Yang kau faham itu cuma tahap luarnya, bukan dalamnya. Semua itu ada ukurannya. Okey? Dalam satu teks kitab mengatakan seseorang tidak akan menjadi guru sehingga dia sampai kepada pemahaman itu. Dia sampai kepada pemahaman ilmu itu ada berapa lapis. Ya, mau sampai kepada yang berharga itu, kan, ada beberapa lapis ilmu, beberapa lapis maklumat. Dan baru sampai kepada yang terdalam itu kan. Itu perlu dipahami. Jangan kita tidak paham itu. Sekiranya kita tidak paham itu, kita akan menjadi orang yang tahu satu hal saja, tapi macam tahu ke semua. Kita akan jadi begitu. Sombong kita. Paham kan? Padahal yang kita tahu itu kulitnya saja. Tapi kita merasakan, aku tahu semua sudah. Ya, banyak orang seperti itu. Dia baru belajar dengar di masjid baru 2 kali saja. Keluar di bawah pokok ketapang kedai kopi, dia jadi mufti sudah. Kafir, berdosa, haram. Gitu kan? Ini salah, disiplin ilmu ini salah, buruk adab. Ya. Jadi balik kita kepada hal yang kita sebutkan tadi. Jadi kita analogikan ketika kita mencari, ketika kita mau maklumat, ya, ketika kita mencari maklumat daripada diri kita, daripada alam semesta. Di sana sedikit sebanyak akan terhasil ilmu awal. Ya. Akan dapatlah ilmu di peringkat awal. Yang lain, istilah lain disebut ilmu di peringkat kulit. Sekurang-kurangnya dapat sudah kita pengetahuan tentang kulit. Kalau mau ambil mutiara di dalam laut, aku perlu kepada sampan. Itu sekurang-kurangnya ilmu. Kalau dia tidak ada ilmu, nanti dia ambil tikar terbang, diambilnya sejadah, duduk di atas sejadah, lam zam zam Allah kezam. Itu bohong juga. Paham kan Mizi? Jadi ilmu itulah yang akan menunjukkan kepadanya. Ilmu yang awal itu tadilah yang akan menunjukkan kepadanya apa yang perlu dilakukan, apa yang perlu dilakukan. Betul kan? Serupa dengan orang masak juga, Pak. Ilmu awalnya adalah kenal garam. Betul kan? Ilmu apa itu? Garam pun kau tidak kenal, macam mana? Kenal gula. Kenal rempah ratusnya. Ya kan? Kenal bahan-bahan. Mau bahan-bahan disebut begitu. Mau sebut satu-satu payah kan? Kau kenal bahan-bahannya. Apa yang dinamakan lada hitam. Apa yang dinamakan halba. Apa yang dinamakan... Betul kan? Kau ketawa. Betul kan? Apa yang dinamakan biji sawi. Apa yang dinamakan jintan manis. Apa yang dinamakan jintan putih. Apa yang dinamakan habatus sauda. Kau kenal semua itu. Itulah ilmu asas dalam hal masak. Betul? Kau gula pun tidak kenal, garam pun tidak kenal. Kau mau masak macam mana? Daripada kau kenal gula, garam, rempah ratus itu ini, ya, bahan itu, bahan ini, kau mula mendapat ilmu yang lebih terbuka tentang masak. Betul kan? Kau pandai buat masak gulai begini, asam pedas begini, tom yum begini. Black pepper stew begini. Kan? Tahu saja. Paham tak? Bukan sekadar telur goreng saja. Telur goreng aku pun tahu lah. Maggi aku lagi tahu. Kan? Paham ini? Berarti daripada yang dasar ini akan menyebabkan kau berkembang. Itulah pengetahuan, itulah ilmu. Ya. Kita mana pernah dapat ilmu seketul, datang macam buku ini, seketul begini, kita dapat seketul begini, tidak lah. Kita akan mendapat andaian-andaiannya. Pun dari situ kita akan konsistenkan dia, tahqiq. Sebab itu Walid mengajar dari awal sampai sekarang, Walid sebut ilmu perlu kepada tahqiq. Itu. Jika tidak, kau macam ya atau tidak, kau sendiri pun tidak yakin. Paham tak? Jadi ilmu daripada asal ini dan tahap pertama ini akan berkembang. Kau pun akan melakukan sedikit usaha terjun daripada
daripada kau punya but ilmu ini ke dalam dasar untuk mendapatkan sesuatu yang mahal atau berharga. Kau pun terjun berdegum di sana. Nah, kau menemuinya, apa yang berharga itu. Nah, sepanjang kau dari but, dari sini terjun, itu dipanggil usaha. Kalau dalam bahasa akademik, dia panggil itu proses. Kan? Dia panggil, apa ya? Learning process. Proses pembelajaran. Nah, ada prosesnya, tahu tak? Kau tidak boleh membiarkan 1 campur 2 adalah 2. Kau perlu menilai 1, kemudian campur dengan 2. Kau ambil 1 batang pen, 1, kemudian kau letak di sini 1 lagi, kau letak di sini 2. 1 campur 2. Campur ni boleh pakai tak? Tidak boleh pakai, letak tepi. Jadi 1, 2, 3. Nah, itu usaha dia panggil. Faham tak? Nah, itu proses. Ataupun dalam istilah kita dia panggil usaha. Ya. Nah, bila sebut usaha, kau pakai kalkulator pun ada usaha, betul? Kau pakai mesin pengira, nah pun ada usaha juga, Pak. Kau jangan pikir mesin itu kau tekan keluar saja. Nah, sistemnya telah diatur, kan? Nah, yang mengaturkan sistem itu sudah tentu dia mempunyai nilai intelek, dia mempunyai nilai pengetahuan yang sifatnya sama saja. Dia belajar tidak tahu berapa tahun. Faham kan? Jelas ya, rantau? Nah, macam sama saja orang mau jadi doktor, kah, mau jadi lawyer, kah, mau jadi apa. Dia belajar itu tidak tahu berapa tahun untuk sampai dia di posisi yang berharga pada rasanya, pada dirinya ketika itu. Faham kan? Nah. Jadi jarang ada yang dapat percuma. Okey. Nah, sama saja ya. Tadi kita cakap hakikat, sekarang kita patah balik syariat tarikat pun sama saja sifatnya. Nah, nanti setelah dia menemui yang berharga, ternyata yang berharga itu kita berpegang dengan 2 pendapat saja. Ya, ternyata yang berharga itu hubungan dan perhubungan yang sempurna dengan Allah. Itulah yang berharga. Kan? Lagi satu pandangan, ternyata yang berharga itu ilmu, sedar diri, Allah terima diri dan sempurna hubungan dengan Allah SWT. Walaupun isu ini pada dasarnya kita jadikan sebagai proses. Ya. Yang perlu kita lihat ini, Mas, sempurna hubungan dengan Allah SWT. Ini adalah proses-prosesnya. Nah, meskipun proses kita sebut sudah tadi itu adalah hal yang penting. Betul? Okey. Jadi paham kita di sana, Masya Allah. Jadi mau kasih tahu antara lain, nah, mau dapat ilmu perlu ada usaha, bah, sungguh-sungguh. Jangan main-main, jangan harapkan apa yang dengar saja. Nah, okey. Begitu pula dengan tarikat dan hakikat, wahai saudaraku, wahai penuntut ilmu. Kan? Wahai saudaraku, nah ya akhi katanya. Nah, akhi kita di sini, akhwat kita di sini adalah orang-orang yang menuntut ilmu. Keduanya katanya, keduanya tidak akan bisa diperoleh tanpa menjalani syariat terlebih dahulu. Keduanya, apa keduanya? Hakikat dan tarikat itu. Ya, hakikat dan tarikat itu tidak akan bisa ini Indonesia, Pak. Nah, dia ular saja tidak bisa, yang lain-lain semua bisa. Nah, itu uniknya bahasa Indonesia. Kanjan, Manjan, ular, oh tidak bisa. Oh, jadi ular tidak bisa. Kan? Faham tak? Nah, Mimi, ini ular Mimi, ular tedung ini. Oh, ini tidak bisa. Padahal bunuh orang bawa ular itu. Kan? Jadi, itulah uniknya Indon, bahasa Indonesia. Boleh kadang-kadang pikir mau menikah seorang Indon. Dia kasih dia mengajar bahasa Indonesia kita, tahu tak? Memanfaatkan saja. Boleh mau memanfaatkan saja, tahu tak? Kamu orang mula jeling-jeling lain macam saja. Mamamu pun senyum saja dia. Betapa redha hatinya, kau tahu tak? Mamamu. Nah. Hatinya tenang saja menerima dengan redha. Macam Sayyidatina Fatimah sudah. Itu mama, nanti Umi lagi senang. Mama nikah, teruslah. Kau punya pasal. Nah, lagi senang. Nah, ada baby nanti dia report balik. Okey. Jadi katanya keduanya tidak akan bisa diperoleh. Tidak akan bisa berarti tidak akan dapat. Nah, bisa itu dapat ya makna kita. Dapat atau diperolehi.
Keduanya, hakikat dengan tarikat. Itu. Tidak akan diperoleh, tidak akan dapat, tidak akan diperoleh. Nah, ada sudah diperoleh kan? Tidak akan diperolehi tanpa menjalani syariat terlebih dahulu, katanya. Tanpa menjalani syariat, artinya dalam bentuk yang global, tanpa agama. Tanpa agama, kita tidak akan mendapat apa yang kita sebutkan tadi, syariatkah, tarikatkah, hakikatkah, ma'rifatkah, yang kita sebutkan semua-semua ini tadi. Tidak akan dapat, tidak akan capai. Nah, dalam arti kata ini, agamalah yang akan membawa kita sampai kepada implikasi terbaik, implikasi yang sempurna, agama. Nah, kemudian kita huraikan agama itu adalah iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan lah yang akan menyampaikan kita kepada sesuatu yang berharga, yang mahal yang kita maksudkan. Ya kan? Nah, ini terkait dengan hal apapun, tahap apapun. Samalah kami berbincang tentang tahap transidental. Transidental, tahap tertinggi, tahap kecerdasan tertinggi pun menuntut kita beragama, menuntut kita beriman, berislam dan berihsan. Jika tidak, nah dia akan menjadikan kita punya transidental, kita punya kecerdasan Hindu, kita punya kecerdasan Buddha, kita punya kecerdasan adalah mitoism yang lain. Paham enggak? Nah, demikian pentingnya. Ya. Nah, syariat adalah agama, agama adalah syariat. Walaupun dalam huraian nanti iman, Islam, ihsan. Gitu kan? Nah, jadi kata musannif dalam matannya ini, ya, keduanya tidak akan diperolehi tanpa menjalani syariat terlebih dahulu. Nah, semuanya bernaung di bawah syariat. Nah, itu kita sebutkan naungan, ya, dalam dasar yang kita telah kemukakan. Nah, ini boleh padam sebahagian sudah, ya. Dalam dasar yang kita kemukakan, ya, kalau kita kemukakan itu syariat tarikat gitu kan. Nah, jadi kita ambil agama, ini dasar yang kita kemukakan. Nah, di bawah agama itu ada 3, iman, Islam, ihsan. Nah, inilah poin yang terkait dengan syariat. Okey? Kemudian di bawah iman itu akidah, ibadah, ya, dan adab. Nah, ini terkait dengan tarikat. Kemudian, nah, di bawah tarikat itu nanti, ini kita cakap sisi lain, ada hakikatnya. Apa hakikatnya itu? Nah, akidah, tasdik. Nah, ini sisi hakikat, ya. Ibadah, niat, dan adab rasa. Nah, ini sisi hakikat. Okey? Dan nanti terus lagi, ya. Terus lagi, nah, tasdik ini akan membawa kita kepada, bukan membawa kita kepada, tasdik ini menjadikan kita mukmin. Niat menjadikan kita muslim. Dan rasa menjadikan kita muhsin. Nah, inilah ma'rifat. Okey. Jadi kita mau temakan apa? Mau tajukkan apa di sini? Serah kita. Tapi itulah cartanya, betul kan? Nampak tak? Ini khusus untuk yang belajar dari awal ni, yang anak-anak ini, ya, yang ikut kita punya asasul usul. Nah, sekarang kau dalam kau punya Fathur Rahman itu kan ada ini semua. Nah, kau masukkan di tepi itu saja. Nah, kau langsung faham, kau tidak perlu buat lagi. Nah, Walid buat di sini, kau pun buat lagi. Berapa puluh kali kau mau buat. Nah, kau ada Fathur Rahman, buka saja kau punya Fathur Rahman, 8, 9, 10, 11 ada semua ini. Nah, kau tambah saja di tepi. Oh, rupanya di sini duduk di ranking syariat, beragama atau iman, Islam, ihsan. Kau nampak dengan sendirinya, wajar semua sudah. Nah, jadi bola panas nasi sudah ni, ha. Oi, masya-Allah, dekat jam 10 sudah. Sakit gigi, nah jam 10 baru berhenti.
Eh, mau baca Soleh Darat ini sikit ha? Jam 10 sudah. Aduh. Cukuplah ini malam kita tak mengaji ni ya. Matan Jawharat Tauhid kita tak mengaji. Kita akan sambung nanti. Sampai jam ni sakit gusi pula. Nanti ya. Wallahu a'lamu bis-shabihi aw kama qala. Allah Allah. Okey. Ada soalan kah? Tidak. Ada soalan? Ya. Boleh ya, buat apa tak boleh. Tak ada hal lain. Okey. Yang dinamakan gila. Gila ini dia terkait dengan sakit. Dia depends lah. Gila ni dia terkait dengan sakit. Dalam konteks agama kita, gila ni dia terkait dengan sakit yang darurah. Ya, dia terkait dengan darurah. Jadi kalau dikirakan gila itu ada banyak jenis. Ada yang gila sifatnya macam pitam. Ada yang gila sifatnya kadang ada, kadang tak ada. Dia panggil moyan. Kan? Moyan kebetulan kita yang menulis tentang moyan. Itu hari masa buat. Kan? Moyan. Moyan ni orang lelaki pun ada, orang jantan pun ada. Orang lelaki jantan pun ada. Orang perempuan pun ada, orang jantan pun ada. Lebih-lebih lagi orang perempuan lah. Kan? Kemudian dia kata moyan ni jadi lepas beranak. Itu akal orang tua-tua. Maknanya pemuhung. Itu adalah akal yang salah. Moyan bukan lepas beranak. Moyan boleh jadi bila-bila masa. Boleh berlaku bila-bila masa. Faham tak? Bukan nanti lepas beranak. Tapi orang tua-tua dulu-dulu dia duduk kait lepas beranak. Lepas beranak moyan. Nak suruh lelaki slow sikit dengan duduk tengah kan. Okey. Satu jenis gila. Kemudian ada gila yang sifatnya berkekalan. Jadi semua gila itu dalam pendekatan ilmu kita, dalam pendekatan agama, dalam hal agama kita, dia ada apa ya, sisi rukhsah masing-masing, sisi keringanan masing-masing. Contoh gila yang berkekalan, dia terbebas langsung daripada taklif syarak. Jadi dia macam mana pun dia beriman. Dia macam mana pun dia dalam keadaan yang beriman. Yang dia dikategorikan sebagai beriman. Okey. Kemudian tahap yang kedua, tahap yang ada masa dia. Ada tahap tertentu, ada masa ni, ada masa itu. Masa dia dalam keadaan yang gila, maka dia rukhsah. Dia terkait dengan rukhsah. Masa dia dalam keadaan yang sedar, maka dia terikat balik dengan syariat Allah SWT. Begitulah. Jadi kalau kita ukur balik dengan perspektif yang sedang kita berbincang, sisi itulah, sisi itu. Nah, dia duduk di dalam akal dan hati yang sakit. Cuma akal dan hati yang sakit ini tak terkait dengan kemudaratan akidah, kemudaratan ibadah, kemudaratan adab. Dia tak terkait. Kan? Ini kita duduk cakap orang yang sejahtera semua serba-serbi, tapi rosak akal, rosak hati. Kita duduk cakap yang tu. Jadi, perspektif orang yang gila itu, kalau nak dibincangkan dari sudut ilmu tasawuf, dia tak ada clue lah, tak ada perbincangan khas tentang itu. Sebab apa? Sebab orang gila pada sisi tasawuf adalah orang yang tidak ada taklif apapun di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kecuali dia tetap terikat dengan syarak tadi, dengan syariat tadi. Kalau dia gila yang macam tu, macam ni. Kalau dia gila yang sepanjang masa, selamanya, macam ni. Itu saja. Kan? Tapi di sisi orang tasawuf, orang gila itu lebih mulia.
Sebab dia tak terikat dengan taklif syarak. Kan? Yang hina ni kita, yang tak gila ni tak ikut taklif syarak. Itulah. Dan mereka ada buat kajian. Di Indonesia mereka ada buat kajian. Mereka buat kajian antara orang gila dengan orang tak gila. Kajian, tak tahulah bentuk kajiannya. Tapi mereka dapati orang gila lebih bagus daripada orang tak gila. Satu hari, mereka buat kajian ni kan. Orang azan masjid kampung, mereka tak main. 3-4 orang ya semayang masjid tu. Yang azan tu orang tak gila. Jadi bila dia azan, semayang 4-5 orang. Satu hari orang gila pergi azan. Dia azan time bukan waktu semayang. Kenapa dah dengan dia gila? Dia azan, lepas dia azan sekali habis. Dia tengok tak ada siapa main. Dia azan lagi. Kali kedua, tengok tak ada siapa. Keluar waktu semayang. Tapi dia nak main. Dalam waktu semayang pun 2-3 orang saja main. Tengok tak ada siapa main. Dia keluar tengok. Dia azan lagi kali ketiga. Kalau tak silap diceritakan 6 kali dia azan. Sekampung main. Semua buka main tengok apa hal masjid ni sampai. Orang semua dia keluar tengok tu dia orang main. Dia kata alhamdulillah. Aku berjaya membawa ramai orang main ke masjid. Orang tanya dia, pasal apa hang buat macam ni? Pasal apa hang macam ni? Dia kata aku nak bawa orang main masjid. Dia kata hang bukan orang gila ke? Dia kata betul. Hak tak gila azan 3 orang main masjid. Aku hak gila azan bersatu kampung main masjid. Kan? Kajian orang kampung. Itu contohlah kita katakan. Allah. Lain? Nak tanya soalan-soalan terkait dengan transcendental silakan. Tengah ini kepala dia walaupun sakit gusi, tapi kepala dia okey. Kita cakap tentang hak depa tak faham ni senang. Baik. Tak apa. Okey, tak apa. Baik. Pamir apa ni? Tak apa. Okey. Tak apa, kita makan nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.